Wizja Polski polodowcowej po 13 grudnia, inspirowana Wacławem Potockim. Anno 1600 coś, a akurat ten Potocki mówił o zimie 1620 roku. Ale tekst jest inny, tylko inspiracja jest akurat tak głęboka. Śnieg spadł smaczny na ziemię. Mało widać świata, tyle tylko, co skrzętny dozorca odmiata, więc tyciutko. Bo on od zamiatania woli narzucić trochę piasku albo sypnąć soli. Po niej buty się kurczą, bieleją i bledną i znikają. Dozorcom wszakże wszystko jedno. Ludzie chodzą więc jakby tym bardziej powszedni. Więcej czytają książek, gazet, przepowiedni, popijając herbatkę lub grog albo mleczko. Do nocy świecąc lampką, a czasami świeczką, jeżeli prąd wyłączą. Skrzepli, nierozmowni, klnący wieczny brak koksu w elektrociepłowni albo własnych nieszczęsnych piecyków dymienie. Noc jest długa. Nad ranem wschód późny rumieniec skąpodzieli. Mleczarzom odmawia rozkoszy. Ledwie zdąży oświetlić wyjście listonoszy. I, którym bardzo marzną na przystankach nogi, robotników dopędzi dopiero w pół drogi. Tak samo zmrok ich w drodze powrotnej pochwyci. Tymczasem już zakupów syci emeryci poczłapali, by w domu dzień przetrwać kolejny. Przykro patrzeć, o laskach idą, krokiem chwiejnym, pod butami lód skrzypi ze śniegiem i piaskiem, czasem niosą pakunki obwiązane paskiem i sznurkami. Następnie, niezgnieceni losem, chuchają w szyby do szyb, przylepieni nosem. Szwedzkie okna nie puszczą. Spoglądają dzielni nad budynki urzędów, zakładów, uczelni, czy się też nie rozwidni, albo nie roztopi. Rozsłonecznie odlodzi, deszczem pokropi i spłynie. No i na czasy świetniejsze i gładsze znów starcy w oknach stercząc będą mogli patrzeć. Jest to pewne. Ów moment jednak się odwleka i wielu z nich odwilży pewnie nie doczeka. Tymczasem na dzień cały pozostali sami. Inne mieszkania puste, ale z wyjątkami. Gdzieś tam na drugim piętrze zasunięto story. Czyżby pusto? Nieprawda. To tylko pozory przeciwko podglądaczom, a oraz podsłuchom. Nic nie widać, nie słychać, drzwi zamknięte głucho i dodatkowo szafką stylową podparte. Sąsiadka z naprzeciwka trzyma wierną wartę, znerwowana od okna chodząc do wziernika, czy nie widać ubeka albo hydraulika. Za drzwiami zaś bałagan, materace, śpiwór, farba, szczotki, papiery i narzędzi, wybór potrzebnych. A ponad tym niebezpiecznym sprzętem to zasiada, co zwane jest inteligentem. A zatem skrzyżowanie szlachcica i chłopa z ciutką Żyda. Dziwuje się temu Europa. Dwóch ich było, a widok smętny i nieludzki. Jak można tyle godzin bez ruchu i w kucki? Kto by spojrzał, zwątpiłby. Chudziutkie ramiona, szczęka wielka i broda, postawa zgarbiona, włos rozwiany i oczka zmrużone cynicznie. Jeden typ wykonywał bardzo mechanicznie dwie czynności. Do ramki przykładał kawałek papieru i przeciągał po papierze wałek. Drugi zaś nowy papier w to miejsce podkładał, a zwałkowany obok na stoliku składał. Sprawnie i nienagannie, współpracą dwóch osób, razem z czasem wzrastała i wysokość stosu. Wreszcie rzekli: skończone! Tu spod okularów wymknęło się łez kilka z przyczyny oparów bardzo szkodliwych farby, sposobem domowym sporządzanej. Odetchnął po stwierdzeniu owym jeden z drugim. Z kolacją siedli do wieczoru i z rozmową wtuleni w czeluście śpiworów śledzili dziejowego procesu przyczyny i ciepło im te zimne mijały godziny. Takie to w owe lata bywały zabawy, taka praca, duch taki, gdzie ów czas łaskawy. Gdzie te zimy, gdzie noce, duch mężny, duch wierny uleciały, jako ten Wałęsa z Interny. Wiosenna na psalm 108. Już się rozbudzają drzewa, pąk nabrzmiewa, ptaszek śpiewa, słońce wstaje, idą maje i czekane urodzaje. Zbudź się, harfo moja, duszo moja, serce moje, śpiewaj Panu swemu potężnemu pieśni swoje. Już mieszkańcy bloków ciemnych, wiatr wiosenny, niecodzienny czują, wstają, oddychają i nareszcie odżywają. Zbudź się, harfo moja, duszo moja, serce moje, śpiewaj Panu swemu potężnemu
potężnemu pieśni swoje. Tu po schodach, tu przez okna wchodzi młoda i wilgotna cisza, świeża i gorąca, i melodia nisko brzmiąca. Zbudź się, harfo moja, duszo moja, serce moje, śpiewaj panu swemu potężnemu pieśni swoje. Ja też się czuję mocny, bo uwielbiam wielkanocny czas, gdy słowo się na nowo przyobleka purpurowo. Zbudź się, harfo moja, duszo moja, serce moje, śpiewaj panu swemu potężnemu pieśni swoje. Lazurowe wieże stroje niebo, a zaś pola moje skryte świeżym materiałem, a ja wreszcie wiatr dostałem. Zbudź się, harfo moja, duszo moja, serce moje, śpiewaj panu swemu potężnemu pieśni swoje. Zbudź się, harfo moja, duszo moja, serce moje, śpiewaj panu swemu potężnemu pieśni swoje.